«Todavía estás aquí, viejo», murmuró, agachándose para acariciarle la cabeza. La piel estaba seca, las orejas caídas como ramas de un árbol sin viento. Lobo levantó la cabeza un instante, como si reconociera su voz después de tanto tiempo, y resopló, su aliento caliente rozándole la mano. El rancho estaba en ruinas. La puerta colgaba de un solo gozne. Las ventanas, rotas, miraban hacia el horizonte como ojos vacíos. Él caminó hasta el porche, donde solía sentarse con Clara al atardecer, bebiendo café frío y contándole historias que ella nunca le creía. Ahora, el viento susurraba entre las tablas rotas, y él sintió que el lugar lo recordaba. Que la tierra lo recordaba. Que el silencio lo perdonaba. Se detuvo frente a la puerta de la cocina. La abrió con cuidado. El polvo bailaba en la luz de la tarde. Allí, en el suelo, aún había una taza de cerámica, rota por la mitad, como si alguien la hubiera dejado allí hace años, esperando que volviera. Él la recogió, la apretó contra el pecho, y por un momento, no pudo respirar. «Clara», susurró, pero no había nadie. Solo el eco. Lobo se desplomó de pronto, con un gemido apenas audible. El vaquero se volvió de un salto. La pata trasera estaba cubierta de tierra seca y sangre coagulada, como si hubiera arrastrado su cuerpo por kilómetros para llegar hasta allí. No había herida de bala. No había mordedura. Solo una herida profunda, antigua, que el tiempo había olvidado curar. «No, no, no», dijo, con la voz rota, arrodillándose en el polvo. Le levantó la pata con ternura, como si fuera un cristal. Lobo lo miró, sin miedo, sin queja. Solo con esa mirada que él conocía desde los 16 años, la mirada de quien dice, «Ya llegué. Estoy contigo». «¿Por qué viniste?», preguntó, con lágrimas que no caían, sino que se quedaban atrapadas en su garganta. «¿Por qué no te quedaste en la ciudad? ¿Por qué trajiste tu alma agotada hasta este lugar, donde nadie te espera?» Lobo levantó la pata sana, lentamente, y la apoyó sobre la rodilla del vaquero. Un gesto. Un abrazo. Una promesa. Y entonces, entre los arbustos, algo se movió. Un susurro. Un crujido. 3 sombras, largas y silenciosas, emergieron entre los pinos. Lobos. No agresivos. No rugientes. Solo, allí. Mirando. Con ojos que no tenían hambre, sino pena. El vaquero no se movió. No gritó. No buscó un arma. Solo se quedó allí. «¿Qué hiciste, viejo?», susurró, con la voz rota por el llanto que no quería soltar. «¿Por qué te arrastraste hasta aquí, cuando sabías que no había nadie?» El lobo abrió los ojos. No con fuerza. No con urgencia. Pero con una claridad que lo dejó sin aliento. Sus pupilas, ya nubladas por la edad y el dolor, se fijaron en las de él. Y entonces, con un esfuerzo que parecía sacado de otra vida, levantó lentamente la pata sana, y apoyó su hocico sobre la mano del vaquero. No un ladrido. No un gimoteo. Solo eso. Un contacto. Una confesión silenciosa. «Te amo», dijo él, y las palabras se perdieron en el viento como hojas secas. Fue entonces cuando el más grande de los lobos, el que tenía la oreja desgarrada por el tiempo, dio un paso. Solo uno. Y luego otro. No con agresión. No con hambre. Con una lentitud que parecía respeto. Como si supiera que el hombre no era un enemigo. Como si supiera que él también estaba herido. Que también había perdido. Que también había caminado solo hasta el borde del abismo. El vaquero no se movió. No lo miró con miedo. Lo miró con los ojos llenos de una pregunta que nadie le había hecho en años. «¿Tú también te sientes solo?» El lobo se detuvo a 3 pasos. Su aliento era visible en el aire frío de la tarde. Sus ojos, oscuros como la tierra después de la lluvia, se clavaron en los del lobo. Y entonces, como si reconociera algo en el perro, algo que no era de esta vida, sino de otra, más antigua, bajó la cabeza. No en sumisión. En reconocimiento. Un suspiro. Un silencio que pesaba como una piedra. Y entonces, el segundo lobo,
más pequeño, con una pata que arrastraba como si fuera un lastre invisible, se acercó también. No hacia el hombre. Hacia la sangre. Hacia la tierra manchada donde el lobo había caído. Se detuvo, olfateó, y luego, levantó la cabeza. Miró al vaquero. Y ladró. Un solo ladrido. Bajo. Cálido. Como un nombre dicho en voz baja en la oscuridad. El vaquero se estremeció. ¿Me estás diciendo que no estás solo?, preguntó, sin creerlo. El tercer lobo, más débil, con un ojo ciego y el otro brillante como una estrella en la noche, se acercó lentamente, casi como un niño que teme tropezar. Se detuvo junto al primero. Y entonces, como si fuera la señal que llevaban esperando décadas, los tres se sentaron. Juntos. En círculo. Alrededor de la mancha de sangre. Como si estuvieran guardando algo. Como si estuvieran rezando. El vaquero miró al lobo. Lobo lo miró de vuelta. Y en ese instante, sin palabras, sin explicaciones, supo. No eran lobos que habían venido a atacar. Eran lobos que habían venido a recordar. Él no entendía cómo. No entendía por qué. Pero algo en su pecho, algo que había enterrado bajo el polvo de los años, se movió. Como una raíz que vuelve a despertar tras una larga sequía. Vosotros, también teníais a alguien, susurró, mirando a los animales, como si pudieran oírlo. El lobo de la oreja rota inclinó la cabeza. Y entonces, con una lentitud que parecía eterna, levantó la pata. Y la puso sobre la tierra, justo al lado de la mancha de sangre del lobo. Como si estuviera dibujando un círculo. Como si estuviera diciendo aquí. Esto es sagrado. El vaquero cerró los ojos. Y por primera vez en 3 años, no sintió el vacío. Sintió presencia. Y el viento, que hasta entonces había sido solo viento, ahora parecía susurrar una historia antigua. Una historia de un niño que, hace mucho tiempo, había salvado a 3 lobeznos de la tormenta. Una historia de una promesa hecha en silencio. Una historia que la tierra nunca olvidó. Lobo gemió, débil. El vaquero lo abrazó con más fuerza. No te dejaré ir, dijo, con la voz quebrada. No esta vez. Y los lobos, como si lo hubieran escuchado, se acostaron. Juntos. Alrededor del perro. Como si fueran su guardia. Como si, por fin, hubieran encontrado el lugar donde el dolor podía descansar. La luz del sol se deslizaba entre las tablas rotas del rancho, iluminando las sombras como si el mismo cielo estuviera bendiciendo ese momento. Y él, con el corazón apretado como un puño que no sabía soltar, supo que algo él había limpiado la herida del lobo con agua de un balde oxidado, con paños que aún conservaban el olor de clara, el de lavanda y sal, y había aplicado las hierbas que su abuela le enseñó en los días en que el mundo era más simple, más dulce. El perro no gimió. Solo lo miraba. Con esa mirada que decía: ya estás aquí. Ya no necesito más. Pero el vaquero sabía. Sabía que no era suficiente. No puedes quedarte así, susurró, acariciándole el lomo con los dedos temblorosos. No voy a dejarte morir en este suelo, lobo. No después de todo lo que hiciste por mí. No hubo respuesta. Solo el susurro del viento entre las tablas rotas. Y luego, un ruido. Leve. Casi imperceptible. Un aullido. No agresivo. No salvaje. Sino, profundo. Como un canto antiguo. Como una canción que nadie había cantado en décadas. El vaquero se volvió. El lobo mayor, el de la oreja rota, se había levantado. No para atacar. No para huir. Se había acercado a la puerta de la cocina. Y allí, con una precisión que parecía deliberada, había despedido con la pata una pequeña bolsa de cuero que colgaba de un clavo oxidado. Una bolsa que él mismo había olvidado que existía. La abrió con los dientes. Y dejó caer algo sobre el suelo. Un pedazo de tela. Desgastado. Manchado de tierra y de sangre antigua. El vaquero se acercó lentamente. Lo recogió.
lo desplegó con cuidado. Era un pañuelo. El mismo que Clara le había dado en su cumpleaños, hace 30 años. El que él había perdido en la tormenta de invierno, cuando Lobo, entonces cachorro, lo había arrastrado hasta el bosque. Él lo había buscado por días. Lo había llorado. Lo había dado por perdido. Como, susurró, con la voz rota. El lobo lo miró. Y entonces, con una lentitud que dolía, se acercó más. Y colocó su hocico sobre el pañuelo. Como si lo estuviera bendiciendo. Como si lo estuviera devolviendo. El vaquero cayó de rodillas. Tú lo encontraste, dijo, con lágrimas que ahora sí caían, calientes y silenciosas. Tú lo encontraste, y lo guardaste. El segundo lobo, el que arrastraba la pata, se acercó también. Y puso su cabeza sobre la del lobo. Como si estuviera diciendo lo cuidamos. No lo dejamos morir. El tercero, el ciego, levantó la nariz hacia el cielo, y ladró. Una vez. Solo una. Pero fue como si el viento entero hubiera gritado su nombre. El vaquero cerró los ojos. Y sintió algo que no había sentido desde que Clara se fue. No era esperanza. No era fe. Era reconocimiento. Como si el universo, en su silencio infinito, hubiera decidido que el dolor no era el final. Que el amor, incluso cuando se esconde en patas heridas y ojos ciegos, nunca se pierde. Solo se transforma. ¿Qué quieres de mí?, preguntó, sin levantar la vista. ¿Por qué vinieron? ¿Por qué? Recordaron. El lobo mayor se sentó. Y miró hacia el interior del rancho. Hacia la pared donde, años atrás, él había clavado una cruz de madera, con las iniciales de Clara. La cruz estaba torcida. Cubierta de musgo. Olvidada. Pero ahora, los lobos la miraban. Como si supieran lo que significaba. Como si supieran que él había dejado de creer en algo más allá de la tierra. El vaquero se levantó. Caminó hasta la pared. Desgarró el musgo con los dedos. Y allí, bajo la cruz, algo brilló débilmente en la luz de la luna. Una pequeña piedra. Redonda. Lisa. Como una lágrima petrificada. La tomó. La apretó en la palma. Y entonces, como si hubiera recibido una orden silenciosa, los tres lobos se levantaron. Y se alejaron. Lentamente. Sin mirar atrás. Él lo siguió con la mirada. Se van, murmuró, con el corazón desgarrado. Pero el lobo mayor se detuvo. A 3 pasos de la puerta. Se volvió. Y lo miró. Por primera vez, sin timidez. Sin miedo. Con una intensidad que lo atravesó como un rayo. Y luego, hizo algo que lo dejó sin aliento. Levantó la pata. Y la puso sobre la tierra. En el mismo lugar donde el lobo había sangrado. Y luego, con una precisión que parecía ritual, trazó un círculo. Con su garra. Profundo. Perfecto. Como si estuviera sellando una promesa. Como si estuviera diciendo aquí. Ahora. Esto es lo que queda. Esto es lo que importa. Y entonces, sin más, se fundieron con la noche. El vaquero se quedó allí, con la piedra en la mano, el pañuelo en el pecho, y Lobo, débil pero vivo, apoyado en su pierna. No entendía. Pero sentía. Y eso, por primera vez en mucho tiempo, era suficiente. La luna brillaba más fuerte ahora. Como si la noche misma los bendijera. Y él, con la voz apenas un susurro, dijo, gracias. No sabía a quién. Pero supo, con una certeza que lo sacudió hasta los huesos, que alguien lo había oído. Y que, por primera vez en años, no estaba solo. Ni siquiera cuando el viento se cayó. Porque algo había cambiado. Algo que no podía ver, pero que ya no podía olvidar. Se sentó en el suelo, con la espalda apoyada en la pared del rancho, y dejó que la piedra redonda, la que los lobos habían dejado bajo la cruz, descansara en su palma. Fría. Lisa. Como una lágrima convertida en piedra.
No sabía de dónde venía, ni por qué, pero la sentía, como si fuera un eco de algo que la tierra guardaba desde antes de que él naciera. ¿Qué es esto?, susurró, mirándola bajo la luz de la luna. Una señal, una oración, o un regalo. No había respuesta. Solo el crujido de una tabla en el techo. El susurro de las hierbas. Y el leve, constante, cálido aliento del lobo contra su pierna. Pero entonces, algo se movió. No fue un ruido fuerte. No fue un ladrido. Fue un susurro. Un roce. Como si alguien, o algo, estuviera caminando sobre la hierba seca, al otro lado de la cerca. El vaquero se tensó. No con miedo. Con atención. Con una esperanza que no se atrevía a nombrar. Y allí, entre las sombras, aparecieron los lobos. No como antes. No como guardianes silenciosos. Esta vez, estaban cambiando. El lobo mayor se acercó solo. Pero no hacia él. Hacia la tierra. Hacia el círculo que había trazado con su garra. Y entonces, hizo algo que lo dejó sin respiración. Bajó la cabeza. Y con una delicadeza que parecía sagrada, comenzó a arrancar hierbas con la boca. No para comer. No para destruir. Sino para limpiar. Para preparar. Como si estuviera haciendo una ofrenda. El segundo lobo, el que arrastraba la pata, se acercó también. Y con una precisión casi humana, comenzó a recoger pequeñas piedras del suelo. Una. Otra. Otra más. Y las colocó, una a una, dentro del círculo. Formando una línea. Como si estuviera dibujando un camino. Y el tercero, el ciego, se detuvo frente al lobo. No lo olfateó. No lo tocó. Solo se sentó, quieto, con la cabeza inclinada, como si estuviera escuchando algo que nadie más podía oír. ¿Estás escuchando su corazón?, preguntó el vaquero, sin saber si hablaba en voz alta o solo en su mente. El lobo no respondió. Pero su oreja, la que no tenía cicatriz, se movió. Un leve temblor. Como si hubiera entendido. Y entonces, el mayor levantó la cabeza. Miró al vaquero. Y ladró. No un ladrido de advertencia. No de furia. Un ladrido, de llamada. Como si dijera sí. Escucha. El vaquero se levantó. Lentamente. Como si temiera que el mundo se desmoronara si se movía demasiado rápido. Caminó hasta el círculo. Se arrodilló. Y miró las piedras. Las hierbas. El lugar donde el lobo había sangrado. Y allí, en el centro, algo brilló. Una pequeña flor. Blanca. Frágil. Nacida de la tierra seca. Como si hubiera brotado de la propia esperanza. Esto nació de aquí, murmuró, con la voz quebrada. De su sangre, de tu amor no había respuesta. Pero el lobo mayor se acercó. Y puso su hocico sobre la flor. Y la empujó suavemente, hacia el centro del círculo. Como si dijera aquí. Esto es lo que queda. Esto es lo que vive. El vaquero extendió la mano. No para tocarla. Solo para mirarla. Para sentir su presencia. Y entonces, como si el viento hubiera decidido hablar por fin, una brisa suave pasó sobre su rostro. Y en ese instante, sintió algo. No era un sonido. Era una sensación. Como si Clara estuviera allí. No como un recuerdo. Como una presencia. Como si su voz, en el silencio más profundo, le hubiera susurrado, no estás solo, mi amor. Nunca lo estuviste. Una lágrima cayó. Y cuando tocó la tierra, junto a la flor, el lobo ciego levantó la cabeza. Y ladró. Una vez. Larga. Profunda. Como si esa lágrima fuera una palabra que él había estado esperando escuchar desde siempre. El vaquero se desplomó de rodillas. No de dolor. De rendición. No sé qué hacer, dijo, con la voz rota,
como un niño que por fin se atreve a llorar. No sé si merezco esto. No sé si puedo seguir. No sé si puedo volver a amar. El lobo mayor se acercó. Y se sentó. Junto a él. No cerca. Junto. Como un hermano que no necesita palabras. Y entonces, con una lentitud que parecía eterna, levantó su pata. Y la puso sobre la mano del vaquero. No como un animal. Como un amigo. Como un testigo. El vaquero miró su mano. La de él. La del lobo. Ambas cubiertas de cicatrices. Ambas cansadas. Ambas vivas. Y en ese momento, supo. No era un milagro. Era un recordatorio. Que el amor no muere. Solo cambia de forma. Que la ternura no necesita palabras. Que la salvación no viene con truenos, sino con un círculo de hierbas, una flor en la tierra seca, y un lobo que, sin entender el lenguaje humano, eligió cuidar lo que otros habían dejado por muerto. Lobo respiró. Más profundo. Más fuerte. Y el vaquero, con la mano aún bajo la del lobo, cerró los ojos. Gracias, dijo, con la voz apenas un susurro. Gracias por no dejarme solo. Y en el silencio, entre las sombras, los tres lobos se acostaron. Alrededor del círculo. Como si fuera su altar. Como si fuera su hogar. Y la flor brilló un poco más. Como si la luna la hubiera besado. El vaquero no sabía qué ocurriría al amanecer. No sabía si Lobo se curaría. No sabía si los lobos se quedarían. Pero sabía esto no estaba solo. Y eso era suficiente para seguir. Para creer. Para esperar. Lobo respiraba. Cada inhalación era un suspiro de batalla ganada. Cada exhalación, una promesa susurrada al viento. No sé si te salvaré, murmuró el vaquero, sin levantar la vista. No sé si tengo fuerzas para esto. Ni siquiera para levantarme mañana. Pero, no te dejaré ir solo. El lobo mayor no movió la pata. Solo cerró los ojos. Como si entendiera. Como si dijera yo tampoco he estado solo. Y entonces, algo nuevo ocurrió. Una sombra se deslizó entre las tablas del techo. No era un murciélago. No era el viento. Era una presencia. Pequeña. Frágil. Y cuando la luz de la luna la tocó, el vaquero vio. Una cría. Una cría de lobo. No más grande que un gato. Con el pelaje gris claro, como la nieve recién caída, y ojos que brillaban como dos estrellas caídas del cielo. Estaba parada al borde del círculo. Temblaba. Pero no huía. No se acercó. No ladró. Solo miró. Al lobo. Y luego, miró al vaquero. Él no respiró. No se movió. Ni siquiera parpadeó. Como si temiera que un solo movimiento la hiciera desaparecer. Eres, tú, susurró, con la voz tan débil que apenas se oyó. Eres la que ellos, guardaban. La cría inclinó la cabeza. Como si lo entendiera. Y entonces, con una lentitud que parecía un ritual, dio un paso. Solo uno. Y luego otro. Hasta que se detuvo frente a la flor blanca que había nacido de la sangre del lobo. Bajó la cabeza. Y la olfateó. Un instante. Y luego, levantó la cabeza. Y ladró. No fue un ladrido de miedo. No fue de alerta. Fue un ladrido, de reconocimiento. Como si dijera aquí. Esto es lo que nos unió. El vaquero sintió un nudo en la garganta. No de tristeza. De algo más profundo. Algo que no había sentido desde que Clara le tomó la mano por última vez. ¿Tú también, te acuerdas?, preguntó, con las lágrimas ya corriendo sin control. ¿Te acuerdas de lo que pasó, antes de que yo olvidara? La cría no respondió. Pero se acercó más. Y se sentó, junto al lobo. Con la cabeza apoyada suavemente en su pata herida. Como si supiera que allí,
en ese lugar, en ese momento, la herida no era solo de carne, sino de alma. Y entonces, el lobo mayor se levantó. Caminó hasta la puerta del rancho. Miró hacia el interior. Hacia la pared donde estaba la cruz. Hacia la bolsa de cuero que había dejado caer la noche anterior. Y luego, se volvió. Y miró al vaquero. Con una mirada que no tenía palabras, pero que lo decía todo. Ahora es tu turno. El vaquero se levantó. Lentamente. Como si cada músculo recordara cómo moverse después de años de parálisis. Caminó hasta la bolsa. La abrió. Dentro, había cosas que él creía perdidas: un pañuelo de Clara, una fotografía enmarcada, él, joven, con su padre, sonriendo bajo un sol que ya no existía, y una pequeña caja de madera, con una inscripción grabada en letras desgastadas: para quien vuelva, cuando el corazón sepa que el amor no se pierde. Sus manos temblaban. Mi padre, susurró. El lobo mayor se acercó. Y con la nariz, empujó suavemente la caja hacia él. El vaquero la abrió. Dentro, había una semilla. Pequeña. Oscura. Como una lágrima petrificada. Y una nota, escrita con una caligrafía que él conocía desde niño: cuando el corazón se rompe, no se busca curación. Se busca sembrar. La tierra nunca olvida lo que se le da con amor. Papá. Las lágrimas cayeron sobre la semilla. Y en ese instante, la cría del lobo se levantó. Se acercó a él. Y, con una ternura que lo desarmó por completo, puso su hocico sobre su pie. Como si dijera: tú también necesitas ser sanado. El vaquero se arrodilló. Y abrió la palma. La semilla descansó sobre ella. Y entonces, con una voz quebrada por el peso de tantos años de silencio, dijo: ¿quieren que la siembre? El lobo mayor bajó la cabeza. Y ladró. Una vez. Solo una. Pero fue como si el cielo entero hubiera dicho sí. El vaquero caminó hasta el borde del círculo, donde la flor blanca brillaba como una estrella caída. Se arrodilló. Abrió la tierra con sus dedos. Y colocó la semilla en el centro. No con prisa. No con esperanza desesperada. Con reverencia. Con amor. Como si estuviera sembrando no una planta, sino una promesa. La cría se sentó junto a él. El lobo mayor, detrás. El segundo lobo, junto al lobo. Y el tercero, el ciego, levantó la cabeza hacia el cielo, como si estuviera escuchando algo que nadie más podía oír. Y entonces, el viento volvió. No como antes. No como un susurro. Como un canto. Largo. Suave. Antiguo. Y en ese momento, la flor blanca se inclinó hacia la semilla. Como si la estuviera besando. Como si supiera que, en algún lugar, en algún tiempo, algo había comenzado a nacer. El vaquero no sabía si crecería. No sabía si sobreviviría. No sabía si lobo se curaría. No sabía si los lobos se quedarían. Pero sabía esto: no estaba solo. Y eso era suficiente. Porque en el silencio, entre la luna y la tierra, algo más que una flor había nacido. Algo más que una semilla. Algo más que un milagro. Una fe. Viva. Silenciosa. Inquebrantable. Y mientras la noche se desvanecía, y el primer rayo de sol comenzaba a tocar el borde del horizonte, él cerró los ojos. Hombre, el perro, y los tres lobos. Nadie se movió. Nadie respiró fuerte. Como si el alba fuera un momento sagrado, y cualquier ruido pudiera romperlo. Lobo ya no estaba inmóvil. Su pecho subía y bajaba con una regularidad que no era solo supervivencia, era vida. Su pata, aún hinchada, ya no estaba fría. Y cuando el vaquero, con los dedos temblorosos, rozó su oreja, Lobo abrió los ojos. No con la mirada cansada de antes. Con una claridad que lo dejó sin aliento. «¿Me reconoces?», susurró, casi sin atreverse a respirar. Lobo lo miró. Y luego, levantó lentamente la pata sana.
no para levantarse, no para correr, sino para tocarle la mano. Como si dijera sí. Estoy aquí. Una lágrima cayó sobre su pelaje. No te dejaré ir, nunca más, dijo, y esta vez, no fue una promesa. Fue una oración. El lobo mayor se acercó. No al hombre. No al perro. Se acercó a la semilla. Y se sentó frente a ella. Como un guardián. Como un padre. Como si supiera que lo que allí estaban haciendo no era solo una planta, era un recordatorio. El vaquero se levantó. Caminó hasta la puerta del rancho. La abrió con cuidado. El polvo aún flotaba en él. Aire. En el suelo, entre las tablas, había algo que nunca había visto antes: huellas. No de botas. No de animales salvajes. Huellas, pequeñas. De niño. Su corazón se detuvo. Se arrodilló. Tocó el polvo. Las marcas eran nuevas. Recientes. Como si alguien que no era humano, hubiera caminado allí, durante la noche. ¿Quién?, murmuró. Y entonces, desde el otro lado del corral, la cría de lobo se acercó. Con la cabeza baja. Con las orejas temblorosas. Y en su boca, llevaba algo. Una pequeña muñeca de trapo. Desgastada. Sin ojos. Con un botón rojo que alguna vez fue una boca. El vaquero la reconoció. Era de Clara. La había hecho cuando tenía 7 años. La había perdido en una tormenta, hace 30 años. La había buscado. La había llorado. La había enterrado en su memoria. Donde, susurró, con la voz rota. La cría se acercó más. Y dejó la muñeca en el suelo. Junto a la flor. Junto a la semilla. Como si fuera un regalo. Como si fuera una clave. Y entonces, como si el viento hubiera decidido hablar de una vez por todas, el lobo mayor levantó la cabeza. Y ladró. No 1. 3 veces. Cada ladrillo, largo. Profundo. Como una palabra. Ven. El vaquero se levantó. Miró al lobo. Lobo lo miró. Y con un esfuerzo que parecía sacado de otra vida, se levantó. Apoyándose en sus patas. Temblando. Pero de pie. Vamos, dijo el vaquero, con una voz que no era la suya. Era la voz de alguien que había vuelto. Y juntos, el hombre, el perro, la cría, caminaron hacia el corral. Los otros 2 lobos lo siguieron, silenciosos, como sombras que guardaban un secreto. Allí, entre las ruinas, bajo una vieja higuera que nadie había regado en décadas, había algo más. Una tumba. Pequeña. Sin nombre. Sin cruz. Solo una piedra redonda, como la que habían dejado los lobos. Y sobre ella, una flor. Idéntica a la que había nacido junto al lobo. El vaquero se acercó. Se arrodilló. Y con las manos temblorosas, quitó las hojas secas. Bajo la piedra, había una inscripción. Aquí descansa lo que nunca se perdió. No había fecha. No había nombre. Solo esas palabras. Y entonces, la cría del lobo se sentó frente a la tumba. Y ladró. Una vez. Larga. Dulce. Como si estuviera llamando a alguien. Y entonces, el lobo mayor se acercó. Y se sentó junto a ella. Y puso su cabeza sobre la piedra. Como si estuviera abrazando algo que nadie más podía ver. El vaquero sintió un frío en la espalda. No de miedo. De reconocimiento. Esto, susurró. Esto es, tu madre. La cría lo miró. Y entonces, con una ternura que lo desgarró, levantó la pata. Y tocó la piedra. Como si estuviera besando una mejilla. Y en ese instante, el segundo lobo, el que arrastraba la pata, se acercó. Y con una lentitud que parecía un ritual, colocó una pequeña piedra sobre la tumba.
luego otra. Y otra. Como si estuviera construyendo un altar. Como si estuviera diciendo te recordamos. El vaquero se desplomó. No de dolor. De comprensión. Mi padre, dijo, con la voz quebrada. Mi padre, no nos abandonó. Nos buscó. Y, ustedes, lo ayudaron. La cría se acercó a él. Y se sentó en sus piernas. Como un niño que busca refugio. Y el lobo mayor, con una mirada que lo atravesó como un rayo de luz, ladró una vez más. Y esta vez, el vaquero entendió. No eran lobos. Eran memoria. Eran amor que no murió. Eran el eco de un padre que, en silencio, había sembrado bondad en la tierra, y que, años después, la tierra la devolvió, en forma de lobo, de perro, de flor, de semilla, de muñeca rota, y de un niño que nunca dejó de creer. Gracias, dijo, con las lágrimas cayendo sobre la cabeza de la cría. Gracias por no olvidar. Y entonces, como si el cielo hubiera decidido responder, el viento agitó las hojas de la higuera. Y una sola hoja, amarilla y seca, cayó, y aterrizó sobre la tumba. Como un beso. Como un abrazo. Como una promesa cumplida. Lobo, aún temblando, se acercó. Y se sentó junto a la cría. Y puso su cabeza sobre su espalda. Como si dijera ya no está sola. El vaquero cerró los ojos. Y por primera vez en años, no sintió el vacío. Sintió presencia. Sintió amor. Sintió que lo que se pierde, nunca se pierde del todo. Solo cambia de forma. Y si uno tiene el corazón lo bastante abierto, lo vuelve a encontrar. La luz del sol ahora iluminaba la tumba. La flor. La semilla. La muñeca. Y los 5 que estaban allí. Juntos. No como dueños. No como salvadores. Como familia. Y en el silencio, el vaquero susurró, vamos a construir algo nuevo. No un rancho. Un hogar. O si supiera que, por primera vez en su vida, estaba segura. Lobo, aún débil, había apoyado su cabeza sobre la pata de la cría. No era un gesto de dominio. Era un gesto de protección. De hermandad. El vaquero no se movió. No quería romper el hechizo. Solo miraba la tumba. La piedra redonda. La flor blanca. La muñeca de trapo, con su botón rojo, ahora limpio, como si alguien, quizá la brisa, quizá un milagro, la hubiera lavado con cariño. ¿Qué hiciste, papá?, susurró, sin saber si lo decía en voz alta o solo en su alma. ¿Qué hiciste para que esto sucediera? No hubo respuesta. Pero el lobo mayor se levantó. Y caminó hasta la higuera. Con una precisión que parecía guiada por una memoria más antigua que él, bajó la cabeza. Y con su hocico, empujó suavemente una rama seca que colgaba sobre la tumba. Y entonces, algo cayó. No una hoja. No una rama. Una llave. Pequeña. De bronce. Oxidada por el tiempo. Con una inscripción en el mango, para quien recuerde. El vaquero la tomó. La sostuvo entre sus dedos. La sentía fría. Viva. Como si aún latiera. Esto, murmuró. Esto era de la casa, no recordaba esa llave. Nunca la había visto. Pero algo en su pecho le decía sí. Esta es la que abría la puerta del cuarto de tu padre. El que nunca dejaste entrar. Se levantó. Con la cría aún sobre sus piernas, caminó hacia la casa. Lobo lo siguió, paso a paso, con una lentitud que era ya una victoria. Los otros 2 lobos los acompañaron, no como animales, sino como testigos. La puerta del cuarto estaba cubierta de telarañas. El pestillo, oxidado. Pero la llave, encajó. Con un clic suave, como un suspiro antiguo, la puerta se abrió. El polvo se levantó como un fantasma. Dentro, todo estaba como si el tiempo se hubiera detenido en el momento en que su padre lo dejó. Un escritorio. Una silla.
Un libro abierto sobre la mesa. Una taza de cerámica, aún con un resto de té frío. Y en la pared, una foto. De él. De niño. Sonriendo. Abrazado a su padre. Debajo, una frase escrita con tinta descolorida: el amor no se mide en años. Se mide en lo que queda cuando ya no estás. El vaquero cayó de rodillas. No por dolor. Por reconocimiento. Tú sabías, susurró, tocando la foto. Sabías que yo, me alejaría, que dejaría de creer, y entonces, desde el suelo, bajo el escritorio, algo brilló. Una caja. Pequeña. De madera. Con un cierre de plata, desgastado por el tiempo. La sacó. La abrió. Dentro, había cartas. 100. Quizás más. Todas dirigidas a él. Con fechas. Desde el día en que se fue de casa. Hasta el último día de la vida de su padre. Las tomó. Las abrió. Una por una. La primera: hijo, si estás leyendo esto, significa que volviste. Y si volviste, significa que el corazón te llamó. No te busqué porque te perdí. Te busqué porque nunca te dejé ir. La segunda: hoy vi un lobo. Era viejo. Tenía una oreja rota. Se sentó frente a mi ventana, como si me esperara. Le di carne. No se acercó. Pero me miró. Como si supiera que tú también lo harías algún día. La tercera: lobo, tu perro, está envejeciendo. Lo vi ayer, en el bosque. Se arrastraba. Pero no huía. Miraba hacia el rancho. Como si supiera que tú volverías. Lo seguí. Lo cuidé. Lo alimenté. No lo toqué. Solo lo miré. Como tú lo mirarías. La cuarta: los lobos no son bestias, hijo. Son guardianes de lo que el mundo olvida. Yo los vi, años atrás, cuando salvé a 3 crías. Les di de comer. Les hablé. Les dije que un día, alguien volvería. Alguien que necesitaba ser recordado. Hoy, sé que ese alguien eres tú. Y luego, la última. Con la fecha del día en que su padre murió. Si lees esto, ya no estoy aquí. Pero no te busqué para despedirme. Te busqué para decirte: el amor no se pierde. Solo se transforma. Y si tú, en algún momento, ves a un lobo, a un perro, a una flor que nace en la tierra seca, no lo llames milagro. Llámalo recuerdo. Porque yo siempre te recordé. Y si el corazón lo recuerda, nunca se pierde. El vaquero dejó caer la carta. Y se desplomó sobre el suelo. Con las cartas en las manos. Con la llave en el pecho. Con la cría de lobo, ahora deslizándose sobre su pecho, apoyando su cabeza en su corazón. Lobo, desde la puerta, ladró. Una vez. Suave. Como un adiós. Como un bienvenido. Y el lobo mayor, desde el umbral, se sentó. Y miró al vaquero. Y ladró también. 3 veces. Cada una, más profunda que la anterior. Como si estuviera diciendo: ya lo sabes. Ya lo sientes. Ahora, tú eres el guardián. El vaquero cerró los ojos. Y por primera vez en años, no sintió el vacío. Sintió presencia. Sintió voz. Sintió amor. No de un hombre muerto. De un corazón que nunca dejó de latir. Y entonces, con la voz rota, pero limpia como el alba, dijo: te prometo, no volveré a olvidar. La cría de lobo levantó la cabeza. Y ladró. Una sola vez. Como si dijera: yo también. Y en ese momento, fuera, en el jardín, la semilla que él había sembrado, brotó. Una hoja verde. Frágil. Brillante. Como una promesa. Como una flor. Como un hijo. Como un lobo. Como un padre. Como un amor que nunca se perdió. Solo, esperó.
Y ahora, había vuelto. Y el vaquero, con las cartas en el pecho, la cría sobre su corazón, y el viento cantando en las ramas, supo no había venido a reconstruir un rancho. Había venido a reconstruirse a sí mismo. Y no estaba solo. Nunca lo había estado. Porque el amor no muere. Solo cambia de piel. Y a veces, se viste de lobo. Para recordarnos que lo que más amamos, nunca se va. El vaquero no se movió. No quería asustarla. No quería romper el milagro. Solo la miraba. Como si fuera la primera flor que nacía en el mundo. «Eres tú», susurró, sin saber si hablaba con la planta, con su padre, con Clara, o con el lobo que aún no miraba desde la puerta. La cría de lobo se deslizó de su pecho y caminó hasta la planta. Se sentó. Y puso su hocico sobre la hoja. Como si la estuviera bendiciendo. Como si supiera que aquella hoja no era solo hierba, era una palabra hecha vida. Y entonces, ocurrió algo que no podía explicar. La hoja se movió. No por el viento. Por ella. Como si, en respuesta al contacto, la planta hubiera girado su hoja hacia el lobo mayor. Y el lobo mayor, sin vacilar, bajó la cabeza. Y con una delicadeza que parecía un beso, rozó la hoja con su hocico. Y entonces, la hoja se iluminó. No con luz externa. Con una luz interna. Tenue. Dorada. Como si la savia dentro de ella llevara el mismo color que el sol de la mañana. El vaquero se levantó lentamente. Se acercó. Y extendió la mano. No para tocarla. Solo para sentir. Y cuando sus dedos se acercaron, la hoja se inclinó. Hacia él. Como si lo reconociera. Como si dijera: ya estás aquí. Y en ese instante, el segundo lobo, el que arrastraba la pata, se acercó. Y con una lentitud que parecía un ritual, colocó una piedra sobre la tierra, junto a la planta. Luego otra. Y otra. Formando un pequeño círculo. Igual al que habían trazado los lobos la primera noche. El vaquero lo miró. Y entonces, como si algo en su alma se hubiera desatado, dijo: están construyendo un jardín. No hubo respuesta. Pero la cría de lobo se levantó. Y caminó hasta la puerta del rancho. Miró hacia el exterior. Y ladró. Una vez. Claro. Fuerte. Como si estuviera llamando. Y entonces, desde el bosque, entre los pinos, aparecieron otras sombras. No eran lobos. No exactamente. Eran crías. 3, 4, 5. Tal vez más. Pequeñas. Temblorosas. Con ojos que brillaban como estrellas recién nacidas. Y todas miraban hacia la planta. Hacia la hoja. Hacia el círculo de piedras. Hacia el vaquero. Él no respiró. No se movió. Solo los miró. Y entonces, como si hubieran recibido una señal invisible, una a una, las crías se acercaron. No con miedo. Con curiosidad. Con una ternura que no podía ser enseñada. Se sentaron. Alrededor del círculo. Alrededor de la planta. Como si fuera su altar. Como si supieran, desde siempre, que este lugar era su hogar. Y el lobo mayor se sentó en el centro. Como un rey. Pero no de poder. De presencia. Como si dijera: esto es lo que queda. Esto es lo que importa. El vaquero sintió que su pecho se abría. Como si una puerta que llevaba años cerrada con llave, se hubiera desgastado por el tiempo, y ahora, sin esfuerzo, se hubiera abierto. ¿Por qué?, preguntó, con la voz quebrada. ¿Por qué vienen aquí? ¿Por qué me eligieron a mí? La cría que estaba junto a la planta levantó la cabeza. Y ladró. Una vez. Luego, todas las crías ladraron. Juntas. No en coro. No en caos. En armonía. Como una canción antigua.
Y en ese momento, el vaquero lo supo. No eran lobos. Eran recuerdos. Recuerdos de su padre. De Clara. De los días en que creía en lo invisible. Recuerdos que habían sido guardados. Por los lobos. Por la tierra. Por el viento. Y ahora, habían vuelto. No para curar su dolor. Para enseñarle que el dolor no era el final. Era el suelo. Donde nace lo más hermoso. Lobo, que hasta entonces había permanecido en silencio, dio un paso. Luego otro. Y se acercó a la planta. Y con una fuerza que parecía milagrosa, levantó su cabeza. Y apoyó su hocico sobre la hoja. Y entonces, la hoja brilló más fuerte. Y una pequeña flor se abrió. No grande. No llamativa. Pero blanca. Perfecta. Como la primera. Como la que había nacido sobre la sangre del lobo. Como la que había nacido sobre la tumba de su padre. Como la que había nacido sobre la semilla de una promesa. El vaquero cayó de rodillas. Y lloró. No de tristeza. De reconocimiento. No, no fui yo quien lo salvó, dijo, con las lágrimas cayendo sobre la tierra. Fueron ellos, quienes me salvaron a mí. La cría más pequeña, la que había llegado de último, se acercó a él. Y se sentó sobre sus pies. Y puso su cabeza sobre su rodilla. Como si dijera: ahora eres tú quien cuida. Y entonces, el lobo mayor se levantó. Caminó hasta la puerta. Miró hacia el horizonte. Y ladró. Una vez. Larga. Profunda. Como un adiós. Y entonces, todos los lobos, las crías, los adultos, se levantaron. Uno a uno. Y se alejaron. No corriendo. No huyendo. Caminando. Como si supieran que no se iban. Solo, se convertían. En el viento. En la sombra. En el silencio. En el recuerdo. Y cuando la última cría desapareció entre los pinos, el vaquero se quedó solo. Con la flor blanca. Con Lobo, ya más fuerte, apoyado en su pierna. Con la llave en el bolsillo. Con las cartas en el pecho. Con la tierra bajo sus pies. Y con una certeza que no podía negar. No había venido a reconstruir un rancho. Había venido a reconstruirse. Y no lo había hecho con fuerza. No con trabajo. No con palabras. Lo había hecho, con silencio. Con miradas. Con una flor. Con un lobo. Con un perro. Con una cría que lo había elegido. Y con un padre que, desde el más allá, había sembrado amor en la tierra, y esperado. Con paciencia. Con fe. Con ternura. El vaquero se levantó. Caminó hasta el jardín. Tomó una pala que había estado olvidada bajo la sombra. Y comenzó a cavar. No para plantar. Para recordar. Cavó un pequeño hoyo. Junto a la flor. Y dentro, colocó la muñeca de trapo. La llave. Una de las cartas. Y una piedra, redonda, como las que los lobos dejaban. Y luego, con las manos llenas de tierra, dijo: aquí descansa lo que nunca se perdió. Y entonces, como si el viento hubiera decidido responder, la flor blanca se inclinó. Y una sola pétalo se desprendió. Y voló. Sobre el rancho. Sobre los campos. Sobre los bosques. Hasta que, en el horizonte, donde el cielo se encontraba con la tierra, se perdió. Pero el vaquero sabía. No se había ido. Solo, había encontrado otro lugar para nacer. Y él, ya no tenía miedo. Porque ahora sabía: el amor no muere. Solo cambia de forma. Y si uno tiene el corazón lo bastante abierto. Se quedó de rodillas, las manos aún cubiertas de tierra, los ojos secos pero el alma húmeda. Lobo estaba junto a él, más fuerte ahora, más presente. Su respiración era más profunda. Su mirada,
más clara. Ya no era el perro herido que había llegado agonizando. Era el compañero que había cruzado el infierno y regresado. Tú también volviste, susurró, acariciándole el lomo. No por mí. Por ella. Por él. Por todos los que se fueron, pero no se fueron del todo. Lobo levantó la cabeza. Y ladró. No un ladrido de alegría. No un grito de dolor. Un ladrillo de reconocimiento. Como si dijera sí. Estoy aquí. Y tú también. El vaquero se levantó. Caminó hasta la tumba. Hasta la flor blanca. Hasta la caja que había enterrado con la muñeca, la llave y la carta. Se sentó junto a ella. Y apoyó la espalda en la piedra redonda. Y. Entonces, lo sintió. Un calor. Suave. Cálido. Como el de una mano que no estaba allí, pero que lo abrazaba. No era imaginación. Era presencia. Y en ese silencio, tan profundo que el mundo parecía contener la respiración, escuchó. No con los oídos. Con el corazón. No necesitas perdonarte, hijo. La voz no era de su padre. No era de Clara. Era más antigua. Más pura. Como si la tierra misma hubiera hablado. Lo que hiciste fue amar. Y lo que hicieron ellos fue recordarte. Eso es lo que queda cuando todo lo demás se desvanece. Una lágrima cayó. Esta vez, no de tristeza. De liberación. Entonces, ¿no fui un cobarde?, preguntó, con la voz rota, como un niño que pide perdón por haberse escondido. No fui un hijo que abandonó, un padre que se murió. Solo la respuesta no vino en palabras. Vino en el viento. En el susurro de las hojas. En el leve movimiento de la flor blanca, que se inclinó hacia él. Y en la cría de lobo que, desde el umbral, lo miraba. Con los ojos brillantes. Con la cabeza alta. Como si dijera: tú no nos abandonaste. Nos encontraste. El vaquero se levantó. Caminó hasta la puerta del rancho. La abrió. Y entró. No para buscar. No para recordar. Para reconstruir. Tomó un pincel. Una lata de pintura blanca. Que había estado olvidada en un rincón, cubierta de polvo. La limpió. La abrió. Y con una lentitud que parecía un rito, subió hasta la pared donde estaba la cruz de madera. La limpió con un paño. Y luego, pintó. No una cruz. Una flor. Blanca. Perfecta. Con 5 pétalos. Como la que había nacido sobre la tierra. Como la que había brotado de la semilla. Como la que había vuelto, una y otra vez, en forma de lobo, de perro, de cría, de hoja. Cuando terminó, se apartó. Y entonces, la luz del sol, que ahora era más dorada, más cálida, se filtró por la ventana rota, y cayó sobre la pared. Y la flor brilló. Como si hubiera sido pintada con la misma luz que iluminaba el alma. El vaquero se sentó en el suelo. Con la espalda contra la pared. Con la flor sobre él. Con Lobo a su lado. Con la cría, ahora más valiente, acurrucada en sus pies. Y dijo, por primera vez, con una voz que no temblaba: no voy a volver a huir. No por culpa. No por pena. Por amor. Porque el amor no es algo que se encuentra. Es algo que se elige. Cada día. Cada respiración. Cada silencio. Cada mirada. Y entonces, algo nuevo ocurrió. Desde el bosque, lejos, muy lejos, se escuchó un aullido. No de uno. De muchos. Profundos. Lejanos. Como un coro. Y luego, otro. Y otro. Como si el viento hubiera llevado su promesa, y el bosque entero la hubiera respondido. El vaquero no se movió. No se asustó. Sonrió. ¿Están diciendo que sí?, preguntó, mirando a la cría.
La cría levantó la cabeza y ladró. Una vez. Claro. Fuerte. Como un sí. Y entonces, el lobo mayor apareció. No en la puerta. No en el corral. Sobre la colina. Al borde del mundo. Mirando hacia el rancho. Con los otros lobos detrás de él. No como invasores. Como guardián. Como familia. Como testigos. El vaquero se levantó. Caminó hasta la puerta. Y se quedó allí. Con las manos vacías. Con el corazón lleno. Y extendió la mano. No hacia ellos. Hacia el cielo. Como si dijera gracias. Y entonces, el lobo mayor levantó la cabeza. Y ladró. Una vez. Larga. Profunda. Como una despedida. Como un hasta luego. Y entonces, se volvió. Y todos los lobos, se alejaron. No corriendo. Caminando. Como si supieran que no se iban. Solo, se convertían. En el viento. En la sombra. En la memoria. En la tierra. En la flor. En la semilla. En el silencio. En el amor. El vaquero no los siguió. No los llamó. No los lloró. Solo los miró. Y cuando desaparecieron entre los pinos, se volvió. Y entró. Y se sentó en el suelo. Con la flor pintada sobre la pared. Con lobo a su lado. Con la cría dormida sobre sus pies. Y con la certeza de que, por primera vez en años, no estaba solo. Porque el amor no se va. Solo cambia de forma. Y si uno tiene el corazón lo bastante abierto, lo vuelve a encontrar. Y esta vez, no lo dejará ir. Nunca más. Y en el silencio, mientras el sol se despedía del rancho, la flor pintada brilló un poco más. Como si alguien, en algún lugar, le hubiera dado un beso. Y el vaquero, con los ojos cerrados, susurró: «Te amo, papá». Y el viento lo llevó. Como una pétala. Como una oración. Como un recuerdo. Que nunca se pierde. Solo, se queda. Y espera. Lobo dormía junto a la puerta, la cabeza apoyada sobre sus patas, el aliento lento, profundo, como el de alguien que por fin ha descansado. La cría de lobo estaba acurrucada sobre sus pies, su pequeño cuerpo subiendo y bajando con la tranquilidad de quien nunca más tendrá miedo. El vaquero no encendió la lámpara. No necesitaba luz. Tenía algo más. Tenía memoria. Se sentó en el suelo, con la espalda contra la pared, y cerró los ojos. No para dormir. Para escuchar. Y entonces, lo sintió. Un susurro. No en el aire. En su pecho. «¿Estás listo?». No era voz. No era eco. Era una certeza. Como cuando, siendo niño, sabía que su padre lo miraba desde la ventana, aunque no lo viera. «¿Listo para qué?», susurró, sin abrir los ojos. Para seguir, para olvidar, para perdonarme. No hubo respuesta inmediata. Solo el crujido de una tabla. El susurro de la hierba. El leve movimiento de la cría, que se giró en su sueño, buscando calor. Y entonces, una sombra se deslizó por el suelo. No era de la luna. No era del viento. Era una sombra más grande. El vaquero abrió los ojos. Allí, en el umbral, estaba el lobo mayor. No como antes. No como guardián. No como recuerdo. Como presencia. Sus ojos no eran de animal. Eran de algo más antiguo. Más profundo. Como si llevaran dentro el eco de 1000 amaneceres, 1000 despedidas, 1000 promesas cumplidas. No ladró. No se acercó. Solo lo miró. Y en ese silencio, el vaquero supo. No había venido a despedirse. Había venido a entregar.
Y entonces, el lobo inclinó la cabeza. Y con una lentitud que parecía un ritual, levantó su pata. Y sobre la tierra, junto a la puerta, dejó caer algo. Una pequeña bolsa. De cuero. Igual a la que había dejado la primera noche. El vaquero se acercó. La tomó. La abrió. Dentro, no había comida. No había hierbas. No había piedras. Solo una cosa. Una hoja. Seca. Amarilla. Frágil. Pero en ella, escrita con tinta que parecía hecha de estrellas, había una sola frase: ahora eres tú quien guarda el jardín. El vaquero sostuvo la hoja entre los dedos. La sintió. Como si fuera la piel de su padre. ¿Esto es lo que me dejaste?, preguntó, con la voz rota. Que yo sea el guardián. El lobo mayor no se movió. Solo lo miró. Y entonces, levantó la cabeza. Y miró hacia el cielo. Y ladró. Una vez. Larga. Profunda. Como un sí. Y entonces, la cría se despertó. No con miedo. Con curiosidad. Se levantó. Caminó hasta el lobo. Y se sentó junto a él. Como si supiera que ese era el momento. Y el lobo mayor bajó la cabeza. Y apoyó su hocico sobre la cabeza de la cría. Como si la estuviera bendiciendo. Como si la estuviera entregando. Como si dijera: ahora es tu turno. El vaquero respiró hondo. Y comprendió. No era una despedida. Era una transmisión. El lobo no se iba. Se convertía. En la cría. En la flor. En la hoja. En la palabra que él ahora debía decir. Entonces, tú no eres el guardián, susurró. Yo soy. El lobo lo miró. Y por primera vez, sus ojos parecieron sonreír. Y entonces, con una suavidad que rompió el alma del vaquero, el lobo mayor dio media vuelta. Y se alejó. No corriendo. No huyendo. Caminando. Hacia el bosque. Hacia la oscuridad. Hacia el silencio. Y las sombras lo siguieron. Una a una. Las crías. Los otros lobos. Todos. Sin mirar atrás. Solo el lobo mayor se detuvo. Al borde del claro. Y se volvió. Una última vez. Y lo miró. Con esa mirada que no necesitaba palabras. Con esa mirada que decía: no estás solo. Nunca lo estuviste. Y ahora, tú eres el que recuerda. Tú eres el que guarda. Tú eres el que ama. Y entonces, desapareció. El rancho quedó en silencio. Solo el viento. Solo la luna. Solo lobo, dormido. Solo la cría, mirando hacia el bosque. El vaquero se quedó allí, con la hoja en la mano, con las lágrimas cayendo sin ruido. No lloraba por la pérdida. Lloraba por la transformación. Porque ya no era el hombre que había llegado con el corazón roto. Era el hombre que había sido sanado, por lo que no se ve. Por lo que no se toca. Por lo que solo se siente. Se levantó. Caminó hasta la pared. Y apoyó la hoja sobre la flor pintada. Como una ofrenda. Como un juramento. Y luego, con una voz que no temblaba, dijo: te prometo, no dejaré que el jardín se olvide. Y entonces, como si el cielo lo hubiera escuchado, una brisa suave pasó por la ventana. Y la hoja se levantó. No por el viento. Porque ella quiso. Se elevó. Flotó. Como una mariposa de papel. Y salió por la puerta. Y voló. Hacia el bosque. Hacia el horizonte. Hacia donde los lobos se habían ido. Y el vaquero no la siguió. No la llamó. No la lloró. Solo la miró. Y sonrió. Porque sabía. No se había ido. Solo, había vuelto a nacer.
Y él era el que la recordaba. Era el que la cuidaba. Era el que la amaba. Y en ese momento, la cría del lobo se acercó. Y se sentó a su lado. Y apoyó su cabeza sobre su pierna. Como si dijera, yo también te recordaré. Y el vaquero la acarició. Y susurró, entonces, empezamos. No con un rancho nuevo. No con una vida nueva. Con un recuerdo vivo. Con un jardín que nadie verá, pero que todos sentirán. Con un amor que no se perdió. Solo, cambió de piel. Y ahora, era suyo. Y él, no lo dejaría ir. Nunca más. Porque el amor no muere. Solo, espera. A quien esté listo para ser su guardián. Y él, ya lo era. Y bajo la luna, en el silencio más profundo, la flor pintada en la pared, brilló una última vez. Como si alguien, en algún lugar, le hubiera dicho, bien hecho, hijo. Y el vaquero, con la cría en sus pies, con la hoja en su corazón, con el viento en su alma, cerró los ojos. Y por primera vez en años, durmió sin soñar. Lobo se movió por primera vez en días. No con un gemido. No con un estirón cansado. Sino con una intención. Se levantó. Lentamente. Con las patas temblorosas, pero firmes. Y caminó. No hacia la puerta. No hacia el corral. Hacia la flor pintada en la pared. Y allí, frente a ella, se sentó. Con la cabeza alta. Con los ojos abiertos. Como si estuviera, rezando. El vaquero lo miró. Sin moverse. Sin respirar. Como si temiera que un solo sonido rompiera el milagro. ¿Qué haces, viejo?, susurró, con la voz apenas un hilo. Lobo no lo miró. No necesitaba. Solo miraba la flor. Y entonces, levantó la pata. No para tocarla. Para tocar la sombra. La sombra que la luz del sol dibujaba sobre el suelo. Y con una precisión que no podía ser casual, apoyó su pata sobre la sombra del pétalo más externo. Y en ese instante, algo sucedió. La sombra se movió. No por el sol. No por el viento. Por él. Como si la flor respondiera. Y entonces, desde el suelo, junto a la puerta, algo brilló. Una pequeña mancha de luz. Dorada. Tenue. Como si la misma hoja que había volado, hubiera dejado un rastro. El vaquero se levantó con cuidado, sin despertar a la cría. Caminó hasta el lugar. Se arrodilló. Allí, en la tierra, estaba. Una marca. No de garra. No de pata. De pétalo. Una huella. Perfecta. Como si una flor invisible hubiera caído allí durante la noche. Y bajo ella, como una firma del cielo, una palabra escrita en polvo, siempre. El vaquero extendió la mano. No para borrarla. Para tocarla. Y cuando sus dedos la rozaron, una brisa suave pasó por la habitación. Y en ella, una voz, no de hombre, no de animal, susurró, no fue un milagro lo que te devolvió. Fue tu corazón, que finalmente dejó de cerrarse. Él cerró los ojos. Y lloró. No por lo que había perdido. Por lo que había encontrado. Porque ahora entendía. No eran los lobos los que lo habían salvado. Era él, quien, por fin, había decidido dejar que lo salvaran. Se levantó. Caminó hasta la puerta. La abrió. El sol lo recibió como un abrazo. Y allí, en el jardín, entre las hierbas, entre las piedras del círculo, entre la flor blanca que nació de la sangre del lobo, había algo nuevo. 100 flores. Pequeñas. Blancas. Frágiles. Nacidas de la tierra. Como si la semilla que él había plantado, hubiera brotado en cada rincón del rancho. No en fila. No en orden. Como un abrazo. Como un círculo. Como un sí. El vaquero se quedó inmóvil. No gritó.
No corrió. Solo, se arrodilló. Y extendió las manos. Y dejó que las flores tocaran su piel. Una por una. Como si fueran dedos. Como si fueran besos. Como si fueran voces. Y entonces, la cría del lobo se acercó. No corriendo. Caminando. Con la cabeza baja. Con las orejas temblorosas. Y cuando llegó hasta él, se sentó. Y puso su hocico sobre la mano del vaquero. Y ladró. Una vez. Suave. Como un susurro. Como una palabra. Como una promesa. ¿Tú también, lo sabes?, preguntó el vaquero, con la voz rota por la emoción. ¿Sabes que, ya no estamos solos? La cría lo miró. Y entonces, levantó la cabeza. Y miró hacia el bosque. Y ladró. Otra vez. Y otra. Y otra. Y cada ladrillo, era respondido. Lejos. Muy lejos. Entre los pinos. Como un eco. Como un coro. Como si el bosque entero estuviera diciendo, sí. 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 El vaquero se levantó. Y caminó hasta el centro del jardín. Donde la primera flor había nacido. Donde la semilla había sido sembrada. Donde la tumba estaba. Y allí, con las manos llenas de tierra y pétalos, levantó la voz. No para gritar. Para recordar. Mi padre, dijo. Mi esposa, mis lobos, mi perro, mi corazón. Gracias. Y en ese instante, el viento se detuvo. El sol se detuvo. El tiempo se detuvo. Y en el silencio más profundo, una flor, la más grande de todas, la que nació sobre la tumba, se abrió por completo. Y dentro, brillaba algo. No una gota de rocío. No un insecto. Una luz. Pequeña. Dorada. Como una estrella. Como un alma. Como un amor que nunca se fue. El vaquero se acercó. Y puso la mano sobre la flor. Y sintió. Calor. Paz. Amor. Y una voz, tan suave como el aliento de una madre que canta a su hijo dormido, no te abandoné. Te enseñé a encontrarme. Ahora, tú me encuentras. El vaquero cayó de rodillas. Y lloró. No por el dolor. Por la certeza. Porque ya no necesitaba buscar. Ya no necesitaba preguntar. Ya no necesitaba perdonarse. Porque el amor, no se pierde. Solo se esconde. En una flor. En un lobo. En un perro. En una cría. En una hoja que vuela. En una sombra que responde. En una palabra que el corazón recuerda, cuando ya nadie más la dice. Y entonces, la cría del lobo se acercó. Y se acurrucó contra su pecho. Y el vaquero la abrazó. Con todas sus fuerzas. Con todo su amor. Con toda su vida nueva. Y susurró, con la voz más limpia que había tenido en años, te prometo, que nunca más dejaré de ver lo que está allí. Que nunca más dejaré de escuchar lo que no se oye. Que nunca más dejaré de amar, porque sé que el amor, nunca se va. Solo, se vuelve. Y si uno tiene el corazón lo bastante abierto, lo vuelve a encontrar. Y esta vez. No lo dejaré ir. Nunca más. Y mientras el sol subía, iluminando cada flor, cada pétalo, cada sombra, el rancho ya no era un lugar abandonado. Era un templo. Donde el silencio hablaba. Donde el amor no tenía nombre. Solo, presencia. Y el vaquero, con la cría en sus brazos, con las flores a sus pies, con el viento cantando en sus oídos, cerró los ojos. Y por primera vez en mucho tiempo. Dijo, estoy en casa. Y el viento, lo abrazó. Como no había ruido. Solo el susurro de las hojas. El leve crujido de una rama. El viento, que ahora no era solo viento, era memoria. Y entonces, como si el silencio hubiera decidido hablar con más claridad,
Algo se movió en la hierba. No fue un animal. No fue una sombra. Fue un canto. Una melodía. Tan suave que parecía nacer del aire mismo. No era música hecha de cuerdas ni de voces humanas. Era el sonido de la tierra respirando. De las raíces cantando. De los pétalos temblando al tocar la luz. El vaquero levantó la cabeza. ¿Qué es eso?, susurró, sin miedo. Solo con asombro. La cría de lobo levantó la oreja. Y luego, la otra. Como si también la estuviera escuchando. Por primera vez, no se asustó. Se conectó. Y entonces, la flor más grande, la que había nacido sobre la tumba, la que contenía la luz, comenzó a moverse. No por el viento. Por ella. Su pétalo más externo se inclinó. Lentamente. Como si fuera una mano que se extendía. Y entonces, una pequeña partícula de luz se desprendió. No se perdió. No se evaporó. Flotó. Como una luciérnaga de plata. Y se dirigió hacia el vaquero. No hacia su rostro. Hacia su pecho. Y cuando la luz lo tocó, no quemó. No iluminó. Recordó. Y de pronto, vio. No con los ojos. Con el corazón. Vio a su padre, joven, caminando por el mismo sendero donde ahora crecían las flores. Llevaba una bolsa de cuero. Y en ella, no había comida. No había herramientas. Tenía una semilla. Y una carta. Vio a Clara, sentada en el porche, cosiendo la muñeca de trapo, mientras cantaba.